Hungh hec haic, zoux dorngc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm aengx duqv daaih gapv doic yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Laengz zingh Tin-Hungh a'hnoi bun mbuo maaih qangx nor nzauh heix deix nyei, dongh mbenc gong nyei mienh maaih camv dauh nzauh heix deix buatc ndau wuov nyei Janx gorngv lungh haih duih mbiungc, ndau wuov nyei lengc jeiv nyei ndau wuov mbuo gong-mienh maaih ziex dauh haiz mba'nziu la'kuotv zietc deix nyei. Ei, se gorngv za'gengh duih mbiungc nor mbuo hnangv haaix nor zoux? Mv baac mbuo nyei daux gaux waac Tin-Hungh tengx mbuo suiv, suiv mbuonx. Tin-Hungh se hungh hec haic bun ninh zoux haaix nyungc yaac duqv yietv suiv mbuonx biaux go deix liuz aqv, simv cuotv mbiungc mi'aqv. Mbuo duqv nqaai nyei juangc jienv zieqv orv nyanc jiu tong yiem wuov ndoqc hlen. Dongh wuov duqv mingh wuov deix longx haic, dongh mv duqv mingh wuov deix oix caux jienv mbuo aengx buoqc zaangc baaix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ih ndorm mbuo maaih deix kuv mienh muoz, mbuo mv gorngv kaeqv mienh orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih benx wuov biauv mienh hnangv. Gunv mbuo yiem haaix norm jiu-baang, mbuo daaih benx mbuo nyei mienh muoz doic. Mbuo maaih mienh muoz yiem Portland daaih, ndau wuov nyei aengx maaih mienh muoz yiem California, jangx buangh dauh ndau wuov dorn-fun fai sen yiem wuov Fuix Hinv Ciang mbuo nyei church. Hiuv duqv gorngv ninh yiem naaiv nyei ih zanc norm ziangh hoc nziex mv yiem naaiv gu'nyuoz mv bei. Mv baac Gauv nyei youz orqc, ndau wuov la'kuqv domh mienh mbuox tov zuiz. Fuqv Nyaanh zeiz aqv. Ndau wuov nyei mbuo nyei muoz-doic yiem ndiev maengx Portland, Fuqv Nyaanh, caux dauh wuov Sen Hiaang yiem wuov Fuqv Hinv Ciang mbuo nyei jiu-baang, ninh mbuo aengx caux ganh dauh haaix dauh fai? Jiex jauv daaih caux jienv zoux leiz-baaix ih ndorm piatv haaix dauh fai? Naaiv nor mbuo laengz zingh zipv mbuo nyei muoz-doic daaih caux jienv mbuo zoux leiz-baaix buoqc zaangc ih ndorm. Laengz zingh oc. Hneiv nor mbuo maaih haaix dauh bungx ndorn hnangv nor dorngx. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo horpc zuqc sin zinx jienv heuc meih nyei mbuox, weic zuqc yie mbuo baamh mienh gengh maiv puix yietc deix. Baamh mienh gengh la'hlopv haic. Dongh Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc haic nyei Ziouv njiec buangh yietc dauh yie mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, Mose, yiem gu'nguaaic Sinaai Mbong. Mbong zungv dongz nzengc. Ga'ndiev ndau nyei, yiem ga'ndiev mbong-juoqv nyei mienh sin zinx nzengc, weic zuqc mouz dauh mienh maaih zuiz. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei, yie mbuo yiem naaiv leiz-baaix dorngh, haaix zanc yie mbuo heuc taux meih nyei mbuox, yie mbuo zungv horpc zuqc sin zinx jienv heuc, weic zuqc meih gengh cing-nzengc haic. Yie mbuo nyei nzuih yaac la'hlopv. Yie mbuo nyei hnyouv gorngv-famv buoz-zaux sin zaangc zoux nyei maaih ziex nyungc yaac maiv cing-nzengc. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv Yesu nyei buoz nziaamv mienz yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo maaih cien caux meih, haih duqv heuc meih benx yie mbuo nyei Ziouv, benx yie mbuo nyei tin-dorngh Diex. Ih ndorm yie mbuo gapv doic yiem naaiv buoqc zaangc baaix ceng yie mbuo cing-nzengc nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo maaih yietc nyeic nyei yaac njiec nzingx hnyouv nyei baaix ceng Ziouv Tin-Hungh ih ndorm. Ziouv Singx Lingh tengx jienv yie mbuo yietc zungv hietv njiec, dongh haih guaax hnyouv la'nyauv hnyouv, daaih laanh dangv yie mbuo mv maaih njiec nzingx hnyouv nyei ziangh hoc hatc jienv yiem Ziouv nyei mbuox, bun yie mbuo duqv maaih orn-lorqc nyei hoqc hiuv Ziouv nyei waac yaac juangc jienv baaix ceng Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh haic meih dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm orqc, nduov. Mbuo ih zanc naaiv weather yaauc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh lauh haic mv bieqc wuic aqv. Yie dangc daaih yiem longx daaih nyei hnoi nor wuov caux jienv bieqc sieqv dorn wuic orqc. Weic zuqc yie gamh nziex nyei, yie hiuv yaac sawaaih mingh haaix ndau baav henv caux jienv yie mingh orqc. Liuz nor, duqv nzunc nor ninh gorngv mingh aqv, seix gaax nor, zanc daaih taux Amanda, caux meih bun porv caux yie mbuo mingh mbatc mbiauz geh liuz meih nqungh caux jienv ninh mbuo mi'aqv nor orqc. Liuz nor yie gorngv, hnangv mangc gaax yaac haiz gamh nziex nyei mv baac bungx daamv nyei mingh orqc. Mingh se mingh sawaaih nyei, maiv daic oc. Liuz mingh duqv nzuonx nyei liuz, laengz zingh Tin-Hungh mingh taux buatc ninh mbuo zoux duqv yaauc, zoux duqv longx, buatc meih dorh Ging-Sou yaac zoux daaih plain simple nyei orqc. Ndiev Portland mienh gox mienh oix camv nyei liuz, kaeqv meix nziex yaac haih, ninh yaac haih gorngv daaih cing nyei, hungh hec bieqc hnyouv, mienh waac jiex joux clear nqaengc. Betty mbuo dorh nzung aac dorh duqv yaauc. You did a good job. So, yie naaic gaax Jeff, zoux haaix nyungc naaiv mbungc naaiv mbui nyungc mbui Seattle nyei ceiling ndongc naaic hnangv, mbuo yaac mv ndongc naaic mbui orqc, Jeff aac. Ninh gorngv se maaih deix mienh naaiv gengh mbui hnangv oix nor. Nzunc baav naaiv mbuo dorh nzung mbuo bieqc Janx Meigaa nyei church naaic, mbuo gengh se mbui daic orqc, cun cun nyei. Liuz nor weic zuqc dorh nzung naaiv da'hnangv dorh Ging-Sou nor oc, da'hnangv ndau ndu zunh doz, mbuo zuqc warm up mienh, koi mienh hnyouv orqc, bun mienh jiez sin daaih. Liuz nor mbuo mv dungx gamh nziex, mbuo juangc jienv fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Laanh dengv laanh, laanh oix zuqc tengx laanh. Yie bieqc hnyouv zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun yie buangh mv nyungc baengc. Yie bieqc hnyouv mienh gox mienh. Yie buatc ninh mbuo mun ih zanc yie korv-lienh gorn ninh mbuo. Yie hiuv duqv mbu'ziex norm zaux-mbienc wuov caaiv naaic mun sutv. Yie weic zuqc yie seix mi'aqv orqc. Aeqv, mbuo mv gaengh seix naaic, mbuo hiuv duqv mbuo maaih norm hnoi mbuo zuqc yangh ninh mbuo zaux-mbienc aqv. Liuz nor mbuo hiuv duqv naaic, yie ziouc daaih korv-lienh. Yie aengx somehow, yie gorngv yie caux haaix dauh dauh bieqc setv mueiz nor bieqc, bun yie bieqc lotv wen, yie caux jienv mienh gox mienh. First time orqc, mienh gox mienh naaic is so cute. Ninh mbuo gorngv waac naaic maiv haaix dauh muangx haaix dauh, daaih hnangv mbuo fu'jueiv nor, mbuo an jienv lotv wen orqc liuz nor, they are so cute. Mv baac ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei, meih gorngv meih muangx, yie mv muangx meih nyei, meih mv muangx orqc, caux jienv ceng wuov ndaangc liuz. Mv baac ninh mbuo so cute and faithful nyei liuz nor, mbuo yietv mangc naaic, Tin-Hungh, meih zoux haaix nyungc bun yie daaih naaiv? Naaiv mv zeiz caqv-bouc baac baac bun yie liuz, yie mangc duqv buatc mingh, yie gorngv, buatc ninh mbuo naaic norm-norm zaux-mbienc kouv gorx. Yie yaac ih zanc buangh kouv aqv. Hnangv gorngv yie henv yie mv jangx taux naaic. Ih zanc yie korv-lienh nyei maa-buoc, yie buatc ninh kouv, bu hnoi yietv buatc hnangv yie nzuonx mingh Amazon yie order jai bun ninh mi'aqv, yie mbuo baav henv. Naaic mun daic aqv, meih hiuv duqv yie naaic zaux, zaux naaic mun daic aqv orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, dauh dauh mienh yietc norm level, yie yietc norm. Mbuo mangc gaax mbuo zingh nyeic yiem haaix norm mbuo tengx jienv liepc, tengx jienv dorh. Lunx mbuo yaac oix zuqc dorh, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc dorh jienv mbuo mingh. Gox mbuo yaac oix zuqc yienx jienv ninh mbuo mingh orqc. Mv dungx gamh nziex, souv wuonv maiv dungx tuix bouc, bungx laangc nyei mingh orqc. Hnangv Mose dorh mbuo cuotv, maaih ninh mv duqv bieqc, mv baac Joseph, I mean, Joshua dorh jienv mbuo bieqc. Mbuo daaih hnangv nyei liuz mbuo mingh, mv baac mbuo oix zuqc mangc gaax haaix nor mingh mbuo bun Tin-Hungh dorh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yietc zungv jiez sin baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Yietc lungh nzoih yietc zungv mbenc jienv mingh domh mienh wuic orqc, haiz gorngv ih hnyangx camv haic nor. Muangx haiz baav hienv mbuox yie, ninh gorngv Steve gorngv text cuotv daaih gorngv maaih 400 lengh nor. It's gonna be 500 lengh nor. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maiv hatc maiv lorqc haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maiv hatc maiv lorqc haic. Ziouv, Ziouv, dongh zinh ndaangc yiem wuov dauh. Ziouv, Ziouv, dongh ih zanc yiem wuov dauh. Dongh aengx nzuonx daaih wuov dauh. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maiv hatc maiv lorqc haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maiv hatc maiv lorqc haic. Cing-nzengc haic, cing-nzengc haic. Mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh maiv hatc maiv lorqc haic. Ziouv, Ziouv, dongh zinh ndaangc yiem wuov dauh. Ziouv, Ziouv, dongh ih zanc yiem wuov dauh. Dongh ih zanc yiem wuov dauh. Dongh aengx Ok. Liuz, ih zanc se mbuo yietc zungv cuotv daaih nduov wuov, baaux mv diuh oc, mv diuh naaiv mv baac yietc diuh benx nzung nduov wuov, orn duqv mbuo nyei hnyouv yaac orn duqv ziex dauh naaiv. Liuz ih zanc mbuo fongc horc guanh cuotv oc. Liuz nor mbuo yietc zungv mbenc mbuo hnyouv oc, mbuo daux gaux, gaux mbuo hnangv nor fongc horc. Da'yietv mbuo oix fongc horc mbuo hnyouv. Liuz mbuo nyei lingh wuonh bun Ziouv ndaangc, mv baac da'nyeic mbuo oix zuqc fongc horc mbuo nyaanh oc, hnangv nor mingh zoux ninh gong. Naaiv se jienv nyei yiem Ging-Sou mbuox mbuo oc. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo oix mbenc yie mbuo nyei hnyouv. Da'yietv yie mbuo fongc horc bun meih, ziepc zuoqv nyei, zingx nyei bun meih, weic zuqc meih zoux hungh, meih zoux yie mbuo Ziouv, meih gunv nzengc lungh ndiev, maiv nyungc yie mbuo haih gunv duqv. Yie mbuo se yietc zungv lomh nzoih juangc jienv fu-sux meih hnangv. Mv baac meih oix seix yie mbuo hnyouv mangc gaax yie mbuo hnoi ndoqc haih ziepc zuoqv hnamv meih. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo fungx dongh yie mbuo maaih nyei, dongh meih horpc zuqc gorngv njaaux yie mbuo hnangv nor bun meih mv qiemx zuqc hiuv duqv naaic nyei, yie mbuo dauh dauh hiuv duqv nyei. Mv baac meih oix mangc gaax yie mbuo hnangv haaix nor fu-sux meih, bun yie mbuo nqaiv m'nziex bungx laangc bungx daamv fu-sux meih. Liuz zoux meih nyei gong oc, deix zinh nyaanh zungv oix zuqc qiemx zuqc longc cingx daaih dorh meih nyei gong haih zoux duqv jangv mingh hnyangx naaiv lungh ndiev. Liuz dongh wuov zoux mv taux nyei tov Ziouv guangc zuiz bun. Dongh haih zoux duqv nyei bun yie mbuo maaih maanc lamz jienv hoqc zoux jienv mingh, fongc horc yie mbuo hnyouv, fongc horc yie mbuo zinh nyaanh, fu-sux meih Ziouv zoux meih gong oc. Naaiv se meih nyei, yie mbuo fungc nzuonx bun meih hnangv. Yie mbuo daux gaux dor-ziec dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Ziouv gengh longx haic, aa^le^lu^yaa. Ziouv gengh longx haic, aa^le^lu^yaa. Ziouv gengh longx haic, gengh ceix fuqv bun yie. Yie hnamv haic Ziouv, aa^le^lu^yaa. Yie hnamv haic Ziouv, aa^le^lu^yaa. Yie hnamv haic Ziouv, za'gengh hnamv nyei fai oc? Yie hnamv haic Ziouv, yie hnamv Ziouv Yesu. Dor-ziec Tin-Hungh, aa^le^lu^yaa. Dor-ziec Tin-Hungh, aa^le^lu^yaa. Dor-ziec Tin-Hungh, gengh ceix fuqv bun yie. Ziouv gengh longx haic, aa^le^lu^yaa. Ziouv gengh longx nyei fai? Ziouv gengh longx nyei, aa^le^lu^yaa. Ziouv gengh longx haic, gengh ceix fuqv bun yie. Yie hnamv haic Ziouv, aa^le^lu^yaa. Yie hnamv haic Ziouv, aa^le^lu^yaa. Yie hnamv haic Ziouv, yie hnamv Ziouv Yesu. Dor-ziec Tin-Hungh, aa^le^lu^yaa. Dor-ziec Tin-Hungh, aa^le^lu^yaa. Dor-ziec Tin-Hungh, gengh ceix fuqv bun yie. Ok, naaiv 2017 nyei, oh no, 2024 theme song oc. Jorm hnyouv daaih maah oc. Ndau wuov se bun mbuo haaix zanc mbuo namx njiec hnyouv, mbuo jorm hnyouv jiex daaih oc. Liuz lomh nzoih juangc jienv fu-sux. Da'haaix yie gorngv nor, maiv haaix dauh dunh yunh. Yie yaac mv dunh yunh bun meih, meih yaac mv dunh yunh bun yie. Mv baac weic zuqc mbuo hnamv haic Ziouv hnangv jangx gorngv nor, Ziouv hnamv mbuo, mbuo hnamv, mbuo oix zuqc juangc jienv fu-sux oc. jiu-baang doix gapv zoux Ziouv nyei gong. Jorm hnyouv zanc-zanc jangx jienv Yesu, cingx maaih la'kuqv ganh Yesu mingh, mbuo cingx maaih qaqv dongh hnyouv fu-sux, ndongc haaix nyei gauh Ziouv yiem gauh biaux. Zanc-zanc jienv hnyouv zuov jienv Yesu, maiv hiuv haaix zanc Yesu daaih taux, maiv dungx hnangv mbuo nyei biauv ndau hngongx, mv baac zuov doic benx ziangh zuov jienv. Jorm hnyouv se faix zeiz lungh leiz zoux, maiv ziex nyungc nyauv haih dangx mbuo jauv. Yiem maanc sic zungv zaangc Yesu. Ziouv oix orn hnyouv zoux ziangx zuqc. Jorm hnyouv, mbuo zaangc baav mbuo haih namx jiex, mbuo zuqc jorm hnyouv. Baaux nzunc, zanc-zanc jienv Yesu, benx ziangx mingh fai haaix nyungc hnoi mbuo mingh gorngv zuotc Yesu daaih taux, maiv dungx hnangv wuov deix biaa dauh hngongx, mv baac zuotc guai benx ziangx zuov jienv. Ok, aengx baaux nzunc. Maiv dungx la'kuqv Ziouv nyei jouv en, cingx daaih oix zuqc dongh hnyouv nyei ken, jiu-baang doix gapv zoux Ziouv nyei gong. Jorm hnyouv zanc-zanc jangx jienv Yesu, cingx maaih la'kuqv ganh Yesu mingh, mbuo cingx maaih qaqv dongh hnyouv fu-sux, ndongc haaix nyei gauh Ziouv yiem gauh biaux. Zanc-zanc jienv hnyouv zuov jienv Yesu, maiv hiuv haaix zanc Yesu daaih taux, maiv dungx hnangv mbuo deix biaa dauh hngongx, mv baac zuotc doic benx ziangx zuov jienv. Maiv zeiz lungh leiz zoux, maiv ziex nyungc nyauv daaih dangx mbuo jauv. Cingx yiem maanc sic zuqc zaangc Yesu, Ziouv oix orn hnyouv zoux ziangx mbuo gong. Zanc-zanc jienv hnyouv zuov jienv Yesu, maiv hiuv haaix zanc Yesu daaih taux, maiv dungx hnangv mbuo deix biaa dauh hngongx, mv baac zuotc doic benx ziangx zuov jienv. Mv baac zuotc doic benx ziangx zuov jienv. Ok, zoux njiec duqv oc. mbuo oix longc norm qangx daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, fungx ninh mbuo bieqc ninh mbuo nyei Ging-Sou horqc. All right, all God's precious children, boys and girls, we would like to take this time to pray for you, send you off to your Sunday school classes. Please make your way up. Mbuo ziex dauh yaac oix nyau nzoih nzengc maa. Goiv nzengc hmien maengx yaac hlorpv nqa'haav nqaang yaac zuqc nyiec. Ok, mbuo daux gaux weic mbuo nyei ndau wuov kuh hnamv haic nyei fu'jueiv, Tin-Hungh nyei baeng maanh. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo laengz zingh haaix Zaangc Diex bun Ziouv nyei fuqv jui njiec bun mv deix dorn mv deix sieqv maaih buonc hlo yiem ninh mbuo nyei domh mienh diex maac ong-gux ziux goux nyei biauv zong. Taux leiz-baaix hnoi yie mbuo yaac duqv maaih buonc juix Ziouv nyei waac, njaaux Ziouv nyei waac njiec ninh mbuo nyei hnyouv, njiec ninh mbuo nyei nqorngv-famv. Ziouv Tin-Hungh aac, ih ndorm yie mbuo tov fungx mv deix dorn mv deix sieqv nyei hnyouv zoih, hnyouv jangx, ninh mbuo kauv hoqc nyei jauv yiem Ziouv nyei za'eix. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv Sunday School nyei fin-saeng haih dorh Ziouv nyei waac daaih njaaux hungh heic nyei bieqc hnyouv bun mv deix fu'jueiv yaac haih dorh mingh zanc longc yiem ninh mbuo nyei maengc. Ceng Ziouv taaih Ziouv, tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun yietc zungv horqc saeng caux fin-saeng oc. Laengz zingh haic meih dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Enjoy your Sunday school classes. Ih ndorm yie oix caux mbuo mangc taux yietc norm hoc-dauh, dongh wuov benx ndau wuov nyei mbuo Giduc mienh haiz maac nyei, haiz camv nyei. Ndau wuov nyei Ging-Sou yaac gorngv camv nyei taux mv norm hoc-dauh. Liuz yaac maaih ndau wuov nyei, maaih fin-nzaeng nyei jauv fai maaih fun-bienh nyei jauv mv fih hnangv. Mbuo mborqv jaax-zinh bun mv norm hoc-dauh nyei jauv mv fih hnangv. Maaih mienh funx ndau wuov mv norm hoc-dauh ganh nyungc jaax-zinh, liuz yaac aengx maaih mienh funx mv norm hoc-dauh benx ganh nyungc jaax-zinh. Yie dorh mbuo daaih mangc taux yietc norm hoc-dauh, dongh wuov longc jienv haic bun Tin-Hungh. Yietc joux waac biei norm nzangc-maac, mbuo mienh nyei, Janx nyei nor buo norm nzangc-maac. Mv baac mv joux waac naaiv benx ndau wuov hniev haic, benx longc jienv haic nyei yietc joux waac. Mbuo buatc taux nyungc-nyungc ninh oix zuqc maaih dorngx ndau wuov bun paaiv. Nyungc-nyungc oix zuqc maaih dorngx biux mengh. Nyungc-nyungc oix zuqc maaih dorngx hlauv-ndorqc. Se gorngv mv longc jienv nor, ndau wuov Ging-Sou mv gorngv ndongc haaix camv. Mv baac naaiv benx yietc norm hoc-dauh longc jienv haic. Ging-Sou gorngv taux zuiz mv joux waac 447 nzunc. 447 nzunc Ging-Sou gorngv taux zuiz mv joux waac. Se gorngv mbuo aengx mangc taux zuiz nyei gong, zuiz nyei jauv-louc hnangv nor, ndau wuov mv zeiz kungx zuiz ganh wuov joux waac hnangv Janx waac gorngv stand alone noun nor, ninh aengx maaih ndau wuov nyei gorngv taux zuiz nyei eix leiz nor maaih 760 nzunc. Hnangv naaic gorngv taux zuiz nyei jauv-louc yiem Ging-Sou zungv maaih 760 lengh. Kungx gorngv taux zuiz nyei mv joux waac maaih 400 lengh, 447 nzunc. Hnangv nor benx domh waac naaic bun mbuo. Yie dorh mbuo daaih mangc, dorh mbuo daaih mangc deix ndau wuov nyei ganh nyungc buoqc zaangc nyei jauv. Mv mangc camv, mbuo zuqc weic ziangh hoc mbuo mv mangc camv, mv baac mangc deix ganh nyungc buoqc zaangc nyei jauv ninh mbuo hnangv haaix nor funx zuiz. Liuz aeqv, Ging-Sou hnangv haaix nor tengx mbuo bieqc hnyouv taux zuiz mv joux waac. Hnangv nor yie dorh deix waac naaic, dorh deix waac naaic daaih bun mbuo caux jienv yie corngh ndaangc. Maaih camv joux waac naaic tengx jienv mbuo corngh taux mv norm hoc-dauh, tengx jienv mbuo hnamv. Mbuo juangc jienv hnamv mangc gaax, mv deix waac naaic hnangv haaix nor tengx mbuo bieqc hnyouv mv norm hoc-dauh nyei waac naaic. Zuiz yiem haaix? Zuiz yiem haaix daaih? Se gorngv taux mbuo mienh nor, mbuo gauh camv mbuo mienh, o, mbuo biaux, mbuo yiem Janx-Lauv deic-bung, biaux taux Janx-Taiv deic, mbuo taux Meiv-Guoqv deic-bung. Mbuo mangc yietc fingx yietc fingx mienh, yietc fingx yietc fingx Janx yiem naaiv deic-bung naaiv, ninh mbuo naaic gaax meih mbuo yiem haaix daaih? Orqc, ninh mbuo nyei zuiz naaic yiem haaix daaih? Yie dorh mbuo hnamv deix taux naaic. Da'nyeic joux ndau wuov waac-corngh, zuiz nyei gong se haaix nyungc? Zuiz nyei gong naaic haaix nyungc? Mbuo buatc norqc ngaengv, norqc ngaengv nyei gong naaic ninh zoux haaix nyungc? Mbuo buatc ndau wuov catv fai beaver nyei gong naaic ninh zoux haaix nyungc? Mbuo buatc mueiz, mueiz maaih mueiz nyei gong zoux haaix nyungc? Hnangv naaic, ninh maaih ndau wuov yietc nyungc yietc nyungc maaih ninh mbuo ganh lengc jeiv nyei gong zoux. Maaih ninh mbuo ganh lengc jeiv nyei ndau wuov zoux guenx liouc nyei jauv. Aeqv, zuiz nyei gong naaic se haaix nyungc? Da'faam joux waac-naaic waac-corngh bun mbuo caux jienv hnamv se, zuiz maaih haaix nyungc qaqv? Zuiz maaih haaix nyungc qaqv? Mbuo buatc ndau wuov nyei nziouv caux zaangc. Gorngv mbuo dorh nziouv caux zaangc beiv nor, mv gorngv nziouv, longc tiuv daaih longc jien-mbiauh loc. Mbuo dorh jien-mbiauh loc caux zaangc. Mbuo dorh ndau wuov jien-mbiauh loc caux zaangc, yie mv duqv an fangx nor bun mbuo mangc haaix dauh gauh henv. Jien-mbiauh loc faix gauh hnangv lomh nziouv hnangv. O, mbuo zaangc maiv haih zaangc ndau wuov nyei cuotv liuz zaangc butv ndin ninh la'guaih mingh zong mienh nyei biauv, caaiv mienh nyei biauv, mbaang nzengc, zaangc mv zoux hnangv nor. Yiem mbuo deic-bung, jien-mbiauh loc gongx bieqc mbuo nyei yietc diuh biauv-dongc, biauv-ndiouh liuz, aa yoc, zuov duqv mbuo hiuv, ziangh norm biauv mbaang lomh-lomh nyei waaic nzengc. Hnangv naaic, zuiz maaih haaix nyungc qaqv? Bun yie njaaux yietc norm hoc-dauh yiem Ging-Sou horqc, yiem wuov Hà Nội wuov, yie dorh horqc saeng mangc taux zuiz. Zuiz naaic hnangv jien-mbiauh loc zoux nyei gong. Ninh sekv-sekv nyei, ninh mv mbuox meih oc. Ninh ziangh haaix biaux, ninh ziangh haaix bieqc meih nyei ndiouh mingh, ninh mv mbuox meih oc. Ninh bingx jienv bingx mingh oc. Nyanc jienv mingh zuov taux meih mbuo buatc ninh ndau wuov cuotv mbuonv, cuotv ndau wuov haaix nyungc yiem ga'nyiec maengx aqv loh. Aa yaac mbuonv diuh ndiouh ziangx mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc aqv. Hei gorngv mbuox ninh mbuo, zuiz zoux nyei gong naaic hnangv nor. Ninh sekv-sekv nyei nzemx bieqc mbuo nyei maengc mingh hnangv nor zoux. Naaiv aengx mangc benx waac-naaic waac-corngh, zuiz nyei fangx zeiv hnangv haaix? Mbuo waac mbuo mienh nyei fangx zeiv hnangv nor, waac wuov fingx Janx dauh nyei fangx hnangv nor hnangv nor. Zuiz nyei fangx zeiv se gorngv mbuo waac, mbuo mingh hoqc taux ninh mbuo wuov waac fangx nyei, ndau wuov hoqc hiuv nyei jauv nor, mbuo hnangv haaix nor waac zuiz nyei fangx zeiv? Aengx jiex mingh, aengx dorh mbuo corngh hnangv lorqc, dorh mbuo corngh. Mv deix waac naaiv yie dorh mbuo hnamv ndo corngh ndo nyei. Aeqv, zuiz maaih haaix nyungc mueiz? Mbuo bieqc Janx nyei hnangv poux mingh, mv nzormc lai ninh nyei mueiz hnangv nor, nzormc lai ninh nyei mueiz hnangv nor. A'hnoi mbuo mingh nyanc wuov, ninh mbuo nomv daaih nyei sui, maaih deix mbiaatc, maaih deix mv mbiaatc. Mbuo zoux nyei lai-nyungc naaic ninh maaih ninh nyei mueiz, ei deix ninh nyei ziouv zouv nyanc zouv hopv wuov dauh. Nyungc zuiz nyei mueiz ni? Zuiz nyei mueiz naaic haaix nyungc? Zuiz nyei mueiz naaic hnangv haaix nor? Mv norm hoc-dauh jiex daaih norm leiz-baaix yie taan yiem ga'ndiev gorngv janx waac nyei leiz-baaix. Maaih dauh yiem wuov, ndo wuov nyei gorngv janx waac nyei mienh lunx mienh, ninh sung buoz faaux daaih ninh gorngv, zuiz nyei mueiz naaic im gau. Se gorngv mbuo dauh dauh duqv seix jiex zuiz nyei mueiz naaic gengh im haic orqc. Zuiz gengh im haic, mv maaih haaix nyungc ndo wuov kuv, mv maaih haaix nyungc longx nyei mueiz yiem zuiz. Nqa'haav laai wuov joux waac naaic, zuiz zoux bun mienh haiz hnangv haaix nor? How does sin make you feel? How does sin make me feel? Mbuo hopv Kuv nyei wuom njiec mbuo nyei sin zaangc, mbuo zoux gong kouv jaang gaatv, mbuo duqv aax wuom, duqv aax wuom-zingv, duqv aax ndau wuov wuom-namx hopv njiec mingh, o, kuh yiem gau, tengx henv nzengc, haiz nzang nzengc. Maaih deix yie buatc ninh mbuo hopv ndau wuov diuh qorqv, dongh wuov diuh jaaix, jaaix haic nyei diuv wuov. Yie ga'nziex mv zoux lorqc, yie yaac ndau wuov mv liouc mv guenx deix jauv, mv baac yie buatc maaih deix mienh ninh mbuo taaih ninh mbuo nyei kaeqv, zorqv diuv kuv kuv nyei dox daaih. Meih hopv aax, yie hopv aax, hopv njiec mingh buatc nyauv nyauv nyei, naqv naqv mv njiec nyei, weic zuqc deix diuv naaic jaaix haic, qorqv haic, laauh laauh nyei buov jienv njiec. Mv buatc ninh mbuo yaac ndau wuov zoux duqv nyei. Zuiz hnangv haaix nor? Zuiz nyei mueiz naaic hnangv haaix? Zuiz maaih haaix nyungc mueiz bun taux mbuo? How does it make you feel? How does it make me feel? Weic zuqc mbuo, as human being, we are feeling based. We all want to feel good. We all want to be comfortable. Dauh dauh mienh oix kuh yiem. Dauh dauh mienh yiem haaix oix kuh yiem. Mbuo gu'nyuoz jorm daaih, mbuo mingh cingv Janx an nziaaux, an nziaaux jorm nziaaux laangh bun mbuo. Hnangv naaic zuiz zoux bun mbuo hnangv haaix nor? Naaiv se benx mbuo mbenc hnyouv nyei waac oc, mbenc hnyouv nyei waac. Yie dorh mbuo mangc gorngv zuiz, zuiz butv yiem tin-dorngh. Yie dorh mbuo daaih ndau wuov mangc jienv mingh mbuo dau dongh mv deix waac naaic naaiv. Yie mv bun waac-dau mbuo ndau wuov nyei yiem Ging-Sou horqc nor, horqc saeng oix zuqc dau mv deix waac. Yietc joux yietc joux nyei horqc saeng oix zuqc dau. Dorh mingh corng, dorh mingh hnamv liuz dorh mingh dau. Mv baac mbuo juangc jienv mangc ninh nyei wuov waac naaic liuz, mbuo daaih lorz deix ninh nyei waac-dau. Zuiz nyei gorn-buonv, zuiz nyei gorn-nyuonh, zuiz yiem haaix daaih? Zuiz butv cuotv yiem tin-dorngh liuz hiaangx fai guqc nyaah yiem baamh gen. Zuiz butv cuotv yiem tin-dorngh liuz aeqv, hiaangx jangv benx wildfires yiem norm baamh gen. Saadaan duqv norm mbuox weic ninh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Zinh ndaangc ninh mv maaih norm mbuox heuc Saadaan. Zinh ndaangc ninh mv maaih norm mbuox heuc Lucifer. Ninh baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, Tin-Hungh dingc ninh nyei zuiz, zunc ninh cuotv tin-dorngh. Zuiz butv yiem tin-dorngh liuz aeqv, Saadaan caux jienv deix yietc zungv yiem fin-mienh, yiem tin-dorngh ndortv njiec nyei fin-mienh njiec baamh gen daaih guqc nyaah yiem Aa^ndam Haawaa nyei maengc. Zuiz guqc nyaah yiem Aa^ndam Haawaa nyei maengc. Aa^ndam Haawaa nyei zeiv-fun fun-faqv hiaangx buangv lungh ndiev. Zuiz hiaangx buangv lungh ndiev. Mienh, baamh mienh yiem haaix, zuiz hiaangx yiem wuov. Haaix norm dorngx maaih, haaix norm dorngx maaih haaix nyungc nqaai bun douz ziec, douz ziouc oix laanh jienv mingh yiem wuov. Hnangv naaic, zuiz se butv cuotv yiem tin-dorngh hiaangx jangv yiem naaiv norm baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh, mbuo hiuv duqv gorngv zuiz nyei gong-zinh zoux bun mbuo mouz dauh mienh zuqc daic. Mv zeiz kungx daic yiem sin zaangc, mv baac daic yiem mbuo nyei lingh wuonh. Liuz aeqv, Ging-Sou gorngv zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Zuiz zoux bun mbuo baamh mienh leih Tin-Hungh go haic. Yie dorh mbuo daaih mangc deix taux i ziex nyungc buoqc zaangc nyei gorn. Liuz aeqv, aav dangh mbuo daaih mangc gaax mbuo nyei Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo. Yie dorh mbuo mangc taux ndau wuov Islam fai Islam. Islam fai Islam ninh mbuo njaaux taux zuiz nyei jauv hnangv nor. Ninh mbuo gorngv benx i nyungc zuiz. Domh zuiz nor ninh mbuo heuc Gunah-e-Kabira. Gunah-e-Kabira. Janx-Indie naaic ninh mbuo tor jienv wuov r nyei qiex hnangv Janx-Taiv nor, ninh mbuo tor jienv qiex hnangv nor nyei, louc jienv mbietc nyei. Ninh mbuo bun nqoi zuiz benx i caax, benx i nyungc. Gunah-e-Kabira se benx ndau wuov domh zuiz. Liuz aeqv, ninh mbuo aengx maaih zuiz-dorn. Zuiz-dorn ninh mbuo heuc Gunah-e-Sahira. Gunv naaiv ei Sahira se benx suiv dorn, minor sins. Mv deix i nyungc zuiz naaiv, domh zuiz nor oix zuqc goiv hnyouv. Aeqv, zuiz dorn nor haih hungh heic nyei duqv guangc. Zuiz dorn naaic haih duqv guangc se yiem ninh mbuo daux gaux. Yietc nyungc yiem ninh mbuo daux gaux, da'nyeic nyungc yiem ninh mbuo zoux kuv sic. Hnangv naaiv mbuo buatc Islam nyei Janx, Muslim nyei Janx wuov, yietc hnoi jienv gau bun ninh mbuo oix zuqc daux gaux biaa nzunc. Naaic benx ninh mbuo nyei bouc. Ninh mbuo jienv haih daux gaux, yietc hnoi oix zuqc daux gaux biaa nzunc. Hnangv naaic mbuo mangc taux Islam nyei njaaux taux mv deix i yiemc zuiz, dongh wuov zuiz dorn wuov deix. Zuiz dorn wuov deix, ninh mbuo haih duqv ninh mbuo nyei zuiz hungh heic nyei guangc njiec yiem yietc hnoi daux gaux biaa nzunc liuz aeqv, lorz qangx zoux kuv sic bun ganh dauh liuz aeqv, mbuo nyei zuiz sung mi'aqv. Mbuo nyei zuiz nzengc mi'aqv. Mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv ninh mbuo nyei nqorngv-famv hnangv nor sienx nor, meih oix zoux haaix nyungc zuiz yaac duqv nyei. Da'faanh yiem meih nyei nqorngv-famv meih funx gorngv naaiv benx zuiz dorn, yie zoux liuz, aeqv, yie kungx ndau wuov daux gaux biaa nzunc, aeqv, yie lorz qangx zoux kuv sic tengx mienh hnangv, yie nyei zuiz guangc mi'aqv. Se gorngv mienh nyei nqorngv-famv hnangv nor sienx nor, haih dorh mbuo koi qangx zoux haaix nyungc zuiz yiem norm baamh gen? Yie zoux haaix nyungc duqv nyei, meih zoux haaix nyungc duqv nyei. Da'faanh meih hiuv duqv gorngv meih zoux dorngc bieqc benx zuiz dorn nor, meih daaih jien jienv daux gaux liuz aeqv, lorz qangx zoux kuv sic tengx ganh dauh, aeqv, Tin-Hungh guangc meih nyei zuiz bun meih mi'aqv. Ih zanc mbuo buatc mv nyungc nyei sienx hiaangx yiem Meiv Guoqv deic-bung camv gauh. Muslim nyei Janx ninh mbuo sienx bieqc naaiv ndau wuov Islam nyei Janx camv haic yiem Meigaa deic-bung. Mbuo buatc yiem New York, ninh mbuo zungv mingh ndau wuov nyei, weic zuqc New York maaih dongh wuov ninh mbuo nyei saengv ziouv caux ninh mbuo nyei mungv zaangc nyei ziouv benx dongh ninh mbuo dengv ninh mbuo nyei naaic fingx liuz wuov nqoi nzuih bun ninh mbuo zorqv jauv ndau wuov dangv jienv zorqv jauv guon jienv bun mv deix Janx mingh ziangh liuz ziangh liuz nyei mingh ndau wuov ziangh hnoi nyei yiem wuov mingh dangv jienv jauv mv bun baeqc fingx mienh jiex, mv bun cie jiex yiem wuov daux gaux. Buangv nzengc, ziex diuh jauv zaeqv nzoih dangv nzoih nzengc. Mv deix buoqc zaangc nyei jauv hiaangx yiem Meiv Guoqv deic-bung. Mbuo mv gaengh buatc yiem mbuo nyei saengv, mv baac yiem ziex norm saengv hiaangx aqv. Islam maaih eix leiz taux gorngv submission fai suppressions. Islam nyei njaaux naaic ninh mbuo longc ndau wuov nyei oix zuqc mbuoqc ninh mbuo nyei bieiv. Ninh mbuo nyei bieiv, ninh mbuo nyei ndau wuov njaaux haaix nyungc naaic oix zuqc mbuoqc nzengc. Maiv haih naaic, maiv haih doix-dekc. Cannot challenge. You cannot challenge your religion. A religion is given to the people only through full submission and through suppressions. Hnangv naaic Islam nyei njaaux hnangv nor, oix zuqc mbuoqc nzengc, muangx nzengc, ei nzengc, maiv haih naaic, maiv haih doix-dekc taux buoqc zaangc nyei jauv. Hnangv nor mbuo mingh siepv-siepv nyei mangc gaax ndau wuov Buddhism, ndau wuov nyei ศาสนาพุทธ. ศาสนาพุทธ njaaux taux ndau wuov buoqc zaangc miuc, benx ndau wuov sienx miuc, buoqc zaangc miuc nyei. Ninh mbuo mv gorngv taux zuiz se zoux dorngc zien leiz. ศาสนาพุทธ nyei njaaux mv gorngv taux zuiz zoux dorngc cing-nzengc leiz, zuiz zoux dorngc zien leiz, weic zuqc ninh mbuo mv maaih zien leiz, weic zuqc ninh mbuo mv maaih cing-nzengc leiz. Ninh mbuo nyei njaaux se ndau wuov gorngv taux zoux zuiz naaic ninh mbuo ndau wuov nyei benx wholesome, gengh ndau wuov nyei buangv hnyouv, buangv hiuv duqv aqv, za'gengh liepc hnyouv zoux nyei zuiz, fai unwholesome se mv za'gengh buangv dangv nyei zuiz. Benx buangv dangv nyei zuiz fai mv zeiz buangv dangv nyei zuiz. Ninh mbuo njaaux mingh hnangv nor. Naaiv mv zeiz njaaux mbuo taux gorngv ndau wuov mangc taux ziex nyungc buoqc zaangc nyei jauv. Yie mv zeiz njaaux taux religion, mv gorngv taux religion. Naaiv kungx gorngv beiv mangc taux deix zuiz nyei mienh bieqc hnyouv taux zuiz nyei jauv. Hnangv nor mbuo daaih mangc gaax Ging-Sou, mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv taux zuiz. Zuiz ei Ging-Sou se benx doix-dekc, benx doix-dekc fai ngaengc Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz. Doix-dekc fai zoux dorngc zien leiz. Dongh norm dorngx naaiv, zien leiz. Ih jaax hnoi zien leiz benx relativism. Zien leiz benx sueih meih funx. Se gorngv meih funx naaiv benx zien leiz, naaiv benx zien leiz bun meih. Se gorngv yie funx naaiv benx zien leiz, naaiv benx zien leiz bun yie, benx relativism, bun mbuo sueih gorqv-mienh ganh dingc, sueih gorqv-mienh ganh mborqv jaax-zinh taux zien leiz naaic haaix nyungc, zien leiz naaic yiem haaix. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv zien leiz se yiem absolute truth. Absolute truth naaic mv maaih haaix nyungc haih tiuv, mv maaih haaix nyungc haih dorh daaih beiv duqv. Zien leiz se yiem tin-dorngh juix njiec bun mbuo baamh mienh. Zien leiz se benx Tin-Hungh nyei leiz. Naaiv Tin-Hungh nyei leiz cingx daaih benx zien leiz, janx waac heuc absolute truth. Mv baac camv haic ninh mbuo mv zipv hnangv naaic. Zien leiz nor, ndau wuov, yiem Ging-Sou nor, ninh mbuo tengx mbuo mangc taux maaih ndau wuov nyei zien zoux dorngc zuiz naaic, Ging-Sou tengx mbuo mangc taux i yiemc zuiz. Yietc nyungc zuiz, commissional sins. Commissional sin. Commissional sin se zoux dorngc zien leiz. Mbuo, Tin-Hungh paaiv ziangx bun ziangx mbuo ninh nyei zien leiz wuov, mbuo baac baac zoux dorngc Tin-Hungh nyei zien leiz, fai mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei zien leiz. Commissional sin se zoux dorngc zien leiz aqv. Mv gunv hnangv haaix nor zoux yaac baac, meih dorngc zien leiz, meih daaih benx ndau wuov dorngc mi'aqv. Hnangv naaic fu'jueiv cuotv seix daaih, fu'jueiv cuotv seix daaih, ninh mv gaengh ndau wuov zoux haaix nyungc dorngc, ninh mv gaengh baamz zuiz, ninh mv mingh nimc ga'naaiv, mv mingh mborqv ga'naaiv, mv zoux haaix nyungc bun haaix dauh. Mv baac dauh fu'jueiv ninh benx zuiz-mienh. That's commissional sins. Ninh hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux longx, mv baac ninh daaih maaih ziangx zuiz nyei buonv caux ninh mi'aqv. Liuz dauh fu'jueiv cuotv seix daaih ninh daaih kungx ei ninh nyei hnyouv zoux jienv mingh, naaic daaih dorngc jienv dorngc jienv Tin-Hungh mingh. Naaic mv zeiz liepc hnyouv zoux, mv baac benx ndau wuov mbuo piatv, mbuo pioux, mbuo zoux piatv zoux pioux Tin-Hungh nyei zien leiz. Yiem Ging-Sou maaih camv norm dorngx nyei. Naaiv ndau wuov liemh jienv ziepc diuh lingc. Ziepc diuh lingc yaac bieqc commissional sin. Liuz aengx maaih ziex norm dorngx mbuo ndau wuov zoux dorngc nyei jauv camv nyei yiem naaiv gu'nyuoz, yietc zungv mborqv bieqc benx commissional sins. Da'nyeic yiemc zuiz benx omissional sin. Omissional sins fai ndau wuov, naaiv nyungc zuiz naaiv benx mbuo bungx ndortv zien leiz. Hiuv duqv zien leiz nyei mv baac maiv ei jienv zien leiz zoux. Commissional sin mbuo haih dorngc weic mbuo mv hiuv, fai mbuo ndau wuov nyei hiuv nyei, mbuo ndau wuov mbuo yaac zoux jienv mingh. Omissional sin naaiv bungx ndortv, omit. Mbuo buatc nyei, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo baac baac bungx ndortv, mbuo omit. Hnangv naaic bungx ndortv maiv ei jienv cing-nzengc leiz zoux. Mbuo ndau wuov nyei yiem Ging-Sou maaih ziex norm dorngx, dangh yie dorh mbuo daaih mangc i ziex yiemc, mbuo mv haih mangc mv nzengc lorqc, dorh mbuo daaih mangc i ziex yiemc. Se gorngv benx Janx nyei nor, commissional sin is doing what is wrong, and omissional sin, not doing what is right. Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo Giduc mienh, mbuo zoux dorngc mv deix i kang leiz norm dorngx gauh camv. Doing what is wrong or doing or not doing what is right. Mbuo hiuv duqv nyei mv baac mbuo mv zoux. Yietc nyungc Yesu paaiv nyei leiz, yietc nyungc Yesu paaiv mbuo zoux nyei, mbuo hiuv duqv nyei mbuo mv zoux. Omissional sin. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh dorngc omissional sin camv nyei. Maaih deix mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mbuo bungx lorz, maaih deix mbuo bungx ndortv, maaih deix mbuo haiz mv longc jienv, za'naaic an duqv njiec nyei. Mbuo an duqv njiec nyei. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'17 yiemc, se gorngv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo baac baac mv zoux, mbuo dorngc. Dangh mbuo mangc deix dien Ging-Sou. Zuiz maaih haaix nyungc eix leiz? Zuiz zoux dorngc leiz-latc. Da'yietv Yo^han da'3 zaang da'4 yiemc. Mbuo yaac buatc ndau wuov mbuo baamh mienh zoux dorngc nyei jauv camv. Ziepc diuh lingc mbuo yaac zoux dorngc. Mbuo nzorng mienh nyei hnyouv ei Ging-Sou zungv dorngc. Yiem nqorngv-famv hnamv mv zuqc nyei yaac dorngc. Yiem hnyouv hanc nyei mv zuqc yaac dorngc yaac benx zuiz. Buoz-zaux zoux nyei yaac dorngc yaac benx zuiz. Hnangv naaic zuiz gengh maaih porv mengh nyei jauv camv haic. Maaih ziex nyungc lengc jeiv nyei zuiz yiem Maako. Maako da'7 zaang gorngv taux hienx auv hienx nqox, buangh liouh daix mienh, zoux waaic sic la'haaix yietc zungv camv gau mv deix. Yiem ndau wuov Ging-Sou nuqv jienv yietc kang yietc kang yietc nyungc yietc nyungc zuiz camv gau, mbuo mv haih mangc mv nzengc, mv haih mangc mv dorngx. Zuiz se benx maiv ei jienv cing-nzengc leiz zoux. Maiv ei jienv cing-nzengc leiz zoux, omissional sin. Yie gamh nziex haic. Yie gamh nziex haic dongh wuov Tin-Hungh juix bun yie, paaiv bun yie nyei gong, yie maiv ziepc zuoqv nyei ei jienv zoux hnangv naaic yie pienx Tin-Hungh. Baamh mienh, yie baamh mienh cou deix, camv deix, zaaix deix mv benx haaix nyungc. A'hnoi mingh ziex orv nyanc wuov haav ndoqc hlen, maaih deix mienh muoz caux yie gorngv waac. Ninh gorngv, O, nyutc aac, buatc meih nyei gong camv gau. Buatc meih zoux nyungc mv ziangx, aengx maaih nyungc taux, zoux nyungc mv ziangx, maaih nyungc taux. Ih zanc meih mbenc jienv haaix nyungc? Yie gorngv yie nyei gong wuov, norm zinh nziouv hmuangx nyei gong dongh naaiv, yie ndau wuov nyei 8 hlaax aengx mingh njaaux Ging-Sou yiem wuov jiex Cao Bằng yietc norm อาทิตย์ liuz njiec Hà Nội njaaux i norm อาทิตย์ liuz mingh koi cai-doix wuic yiem Janx-Laauv deic-bung, aengx jiex Janx-Taiv deic. Ninh gorngv, Meih naaic mv zeiz lorz nzeiv an meih nyei nqorngv. Yie liemh zeih hnamv yie mv bieqc hnyouv ninh zoux hnyouv hnangv nor gorngv joux waac. Yie benx Tin-Hungh, se gorngv yie duqv qangx fu-sux Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh juix bun yie nyei gong-bou naaic, yie gengh gamh nziex mv pienx. Yie maiv oix dorngc njiec omissional sin. Yie maiv haih pienx Tin-Hungh. Gong camv gau zoux mv hingh lorqc, mv baac Tin-Hungh dorh jauv, Tin-Hungh hietv hnyouv yie daaih oix zuqc ziepc zuoqv nyei, buangv hnyouv nyei zoux ei jienv mingh. Maaih mienh haih buatc gorngv zeiz nyei. Maaih mienh haih buatc gorngv yie oix longc mengh dauh mengh hoc, yie mingh lorz nyungc zoux, lorz nyungc zoux daaih bun mienh zieqv yie, bun yie buatc, buatc yie duqv longx, sueih ninh mbuo dingc, sueih ninh mbuo gorngv, sueih ninh mbuo samx, sueih ninh mbuo bieqc hnyouv. Mv baac se gorngv Tin-Hungh hietv hnyouv yie zoux nyei gong, yie gengh gamh nziex mv bungx ndortv. Yie maiv haih pienx Tin-Hungh nyei gong. Yie zuqc nyiemc deix waac camv nyei. Mv benx haaix nyungc. Maaih qangx nyiemc mv duqv, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mbuo mangc Ging-Sou, ndau wuov yiem Da'yietv Yo^han da'3 zaang da'4 yiemc gorngv, Haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mouz dauh mienh mbuo ndau wuov nyei haaix zanc mbuo dorngc leiz-latc, mbuo ziouc baamz zuiz mi'aqv. Mbuo zoux dorngc mi'aqv. Tin-Hungh nyei leiz-latc yiem jienv, yiem jiez gorn daaih taux ih zanc, Tin-Hungh nyei leiz-latc mv tiuv. Yietc nyungc Tin-Hungh bun mbuo mv zuqc zoux mingh se mbuo mv zuqc daix saeng-kuv, mv zuqc bangc saeng-kuv nyei nziaamv fiqv mbuo nyei zuiz. Naaiv nyungc Tin-Hungh tengx mbuo liuc leiz sung bun mbuo. Cuotv liuz naaic ninh nyei cing-nzengc nyei leiz-latc camv gau, Tin-Hungh mv guangc, Tin-Hungh mv bungx ndortv. Yaagorpc Sou da'4 zaang 17 yiemc mbuox mbuo gorngv, Hnangv naaic, haaix dauh hiuv duqv ninh horpc zuqc zoux haaix nyungc kuv sic fai horpc nyei sic wuov, ninh yaac maiv zoux, wuov dauh ziouc maaih zuiz aqv. Mbuo mangc gaax, mienh muoz. Meih caux yie, yie doqc taux Yaagorpc Ging-Sou da'4 zaang 17 yiemc, yie haiz nuqv yie seix gau. Se gorngv yie hiuv duqv yie horpc zuqc zoux nyei kuv sic, Yie hiuv duqv yie horpc zuqc zoux nyei buonc, mv baac yie maiv ei jienv zoux nor, yie ziouc baamz zuiz. Ging-Sou daaih hnangv nor gorngv naaic, yie zorqv yie ganh mingh an jienv ndau wuov Yaagorpc Ging-Sou gorngv nyei waac. Janx waac maaih eix leiz nziex gauh camv deix bun mbuo. So, therefore, whoever knows the right thing to do and fail to do it, for him, for her, it is sin. Meih caux yie mbuo hiuv duqv mbuo horpc zuqc zoux nyei, aeqv, mbuo baac baac simv jienv lorz jauv wingc mv zoux, mbuo baamz zuiz mi'aqv. Lomaa da'3 zaang 23 mingh lorz 24 yiemc, Ging-Sou gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz. Mbuo cuotv seix daaih, yietc nyungc liouc jiex mbuo dauh dauh haih nzengc, aeqv, mbuo benx baamz zuiz nyei mienh. Haaix dauh cuotv seix yiem baamh gen mv zuqc bieqc horqc dorngh mingh zuotc taux hnangv haaix nor baamz zuiz. Dauh dauh haih zoux nzengc, weic zuqc mbuo daaih benx zuiz nyei buonv. Weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Giduc zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Tin-Hungh cing-nzengc haic. Ninh maiv haih nyaangc, maiv haih zipv mv duqv, maiv haih siouc mv duqv zuiz. Mv baac ninh hnamv mbuo baamh mienh. Tin-Hungh ganh dorh mbuo nzuonx. Tin-Hungh ganh maaih longx nyei za'eix bun ninh nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, daic div mbuo nyei zuiz-nipc, tengx mbuo jaauv sung mbuo nyei zuiz-zaeqv, bun mbuo maaih zuiz nyei mienh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. Wuov nyungc hlaau mangc gaax, zuiz se haaix nyungc? Zuiz, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv zuiz nqaeqv jienv mienh caux Tin-Hungh. Mbuo mv duqv nyiemc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nyei ziangh hoc, mouz dauh nyei zuiz nqaeqv jienv mbuo caux Ziouv Tin-Hungh mi'aqv, zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun. Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo. Mbuo oix njoux mbuo ganh mbuo yaac mv haih njoux. Mbuo oix zoux longx yaac mv haih zoux longx. Zuiz nyei jauv zoux bun mbuo, zuiz liemh jienv hnamv nyei jauv. Ging-Sou gorngv yiem nqorngv-famv mbuo hnamv mbuo corngh nyei, haih zoux bun mbuo maaih zuiz. Mbuo buatc dauh m'sieqv dorn, m'jangc dorn ziangh duqv nzueic gau, mbuo yiem hnyouv ndau wuov nyei samx, yiem hnyouv hnamv taux feix duqv yie, taux fatv deix, feix duqv yie, feix duqv yie, feix duqv yie, feix duqv yie, zungv zoux bun mbuo baamz zuiz mi'aqv. Aeqv, zuiz liemh jienv mbuo zoux nyei sic. Mbuo zoux nyei sic longc ciouv haih benx zuiz fai mv zeiz benx zuiz. Zuiz liemh jienv mbuo nyei eix leiz, mbuo nyei fiem-fingx. Hnangv naaic gorngv taux zuiz nyei jauv ninh longc duqv jangv nyei. Yiem Ging-Sou, Lomaa Ging-Sou da'3 zaang 20 yiemc, zuiz se haaix nyungc? Lomaa da'3 zaang 20 yiemc mbuox mbuo gorngv, weic zuqc ei Tin-Hungh mangc, maiv maaih yietc dauh mienh weic ei jienv leiz-latc zoux haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Leiz-latc kungx bun mienh hiuv duqv ganh maaih zuiz hnangv. Leiz-latc tengx mbuo zieqv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Ging-Sou tengx mbuo zieqv duqv gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Se gorngv maaih Ging-Sou nyei waac, baamh mienh zieqv duqv ninh mbuo ganh benx zuiz-mienh. Yietc nyungc Faa^laa^si Mienh, Saa^ndu^si Mienh, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, nzorng Yesu, daix zunc Yesu, daix Yesu, zoux hoic Yesu, weic Yesu biux mengh baamh mienh nyei zuiz. Yesu zoux nyei sic yietc zungv benx kuv sic hnangv, mv baac yietc nyungc baqv mienh nyei hnyouv, zoux bun ndau wuov njaaux leiz nyei fin-saeng, zoux bun ndau wuov ziex dauh sai mienh mbuoqc maiv duqv Yesu. Yesu naaic gengh maiv zoux dorngc yietc nyungc hnyouv. Hnangv nor haih zic duqv mienh ndongc naaic nyei zimh zunc lorz ninh daix? Ninh zoux haaix nyungc? Ninh siev nzengc ninh nyei maengc njoux mbuo baengc-mbai mienh, zorc longx m'zing maengh mienh, haih mangc buatc jauv, m'normh ndung haih muangx duqv haiz waac, buoz-zaux mbai ndau wuov jaaiv bouv jaaiv jutv nyei mienh haih duqv jaaiv zaqc daaih, daic mingh biopv jienv buo biei hnoi huv nzengc, zueiz nzengc, aengx ndau wuov bun orv bun nziaamv bun mbungv aengx gapv nzoih nzengc daaih, aengx nyie nangh daaih benx mienh. Yesu zoux haaix nyungc waaic nyei jauv zic duqv ninh mbuo dorh ninh mingh daix? Ninh mbuo qiex jiez ninh weic ninh biux mengh baamh mienh benx zuiz-mienh, mouz dauh mienh benx zuiz-mienh. Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Dorng haic ninh mbuo njaaux leiz nyei mienh, dorng haic ninh mbuo sai mienh. Nqemh Yesu hnangv nor gorngv. The bottom line, baamh mienh nzorng Yesu mv maaih haaix nyungc weic Yesu biux mengh ninh mbuo nyei zuiz. Zuiz se dorngc Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz. Haaix dauh zoux zuiz fai zoux jienv zuiz mingh, wuov dauh benx maiv maaih zien leiz nyei mienh. Janx nyei waac gauh kuh gorngv, mienh nyei waac zoqc haic. Whoever sins and continues sinning, that person is a lawlessness person. Haaix dauh yiem jienv zuiz, fai sienx Tin-Hungh daaih corc zeiz aengx zoux jienv zuiz mingh, mbuo benx lawlessness. Mbuo benx maiv maaih zien leiz yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc nyei mienh. Maaih mbu'ziex dauh Giduc mienh hnangv nor. Mbuo lungh ndiev mienh sienx oix sorqv yie ndongh mv baac ga'nziex nyei die, wuov mv bun yie sorqv, zuov ninh mv yiem liuz yie bingx jienv seix oc. Nyei die mv yiem liuz yie zoux nimc ninh nyei in-mbiaac daaih, zorqv deix ninh nyei in-mbiaac daaih an jienv wuov norm ga'naaiv wuov, liuz tekv douz daaih, sorqv, meih sorqv in ndongh naaic meih zuqc haih sorqv nyei orqc. Meih mv haih sorqv naaic, wuov aav dangh mv zeiz in sioux bieqc meih nyei nzuih. Mv baac maaih ganh nyungc caux jienv bieqc meih nyei nzuih. Wuov nzunc naaiv, wuov nzunc heix sorqv mv duqv, domh sorqv dangh wuov yoc ga'ndiev nyei wuom ndongh nyei, wuom daaih bieqc buangv gu'nyuoz nzuih mingh nqaetc nqaetc nyei, im yaac im, zueiz yaac zueiz, liev liev maiv hingh. Seix nzunc im mbiaatc seix dangv maah, seix gaav nqaetc nqaetc nyei. Yiem naaic daaih youx gau mv fungc aqv. In ndongh youx gau. Ih zanc mienh buov in mbiaatc, mbuo in mbiaatc sioux congx zuqc yie naaiv youx dingc aqv. Youx mi'aqv. Youx mi'aqv. Yie hnamv daaih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo dauh dauh oix zuqc maaih ndau wuov nyei youx zuiz nyei hnyouv. Mbuo zuqc youx zuiz nyei hnyouv. Nzutv nor nyei Ging-Sou waac, nzutv nor nyei Ging-Sou waac bun taux mbuo. Meih caux yie, meih caux yie benx maiv maaih zien leiz nyei mienh fai? Waac naaic, are you a lawlessness? Am I a lawlessness? Tin-Hungh njoux mbuo daaih, Tin-Hungh duqv zorqv mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan mi'aqv. Tin-Hungh nyiemc mbuo, Tin-Hungh funx mbuo benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv. Mbuo guoqv njang hnangv dungz nor, la'hlopv gau, zoux zuiz hnangv dungz nor, Tin-Hungh fioux mbuo nzengc daaih, bun mbuo benx jaaix haic nyei naamh nyouz yiem ninh nyei nza'hmien. Aeqv, mbuo corc zeiv yiem jienv zuiz nyei fai? Mbuo corc jienv zoux jienv zuiz mingh nyei fai? Naaiv benx domh waac naaic bun meih caux yie. Mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo. Yiem Lomaa da'10 zaang da'9 yiemc, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Hnangv naaic, duqv njoux nyei jauv mv zeiz ei jienv mbuo zoux haaix nyungc zueih yietv zueih nyeic nyei, zoux haaix nyungc gong-bou, zueih yietv zueih nyeic nyei liuc leiz haaix nyungc, mv zeiz hnangv naaic. Duqv njoux nyei jauv yiem m'nqorngv-famv caux mbuo nyei hnyouv, mba'nziu naaiv. Mbuo baamh mienh, yie gorngv jiex camv nzunc nyei, mbuo baamh mienh piatv tin-dorngh guoqv mv go 18 inches, yiem naaiv nqorngv-famv njiec taux mbuo nyei hnyouv 18 hlaax buoz-ndoqv. Baamh mienh piatv tin-dorngh camv haic, 18 hlaax buoz-ndoqv. Maaih mienh sienx Tin-Hungh weic duqv Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun ninh mbuo hnangv. Maiv fungx nzengc hnyouv, maiv za'gengh ziangh zien ziepc zuoqv nyei oix benx Tin-Hungh nyei dorn, oix benx Tin-Hungh nyei sieqv. Kungx oix duqv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv njiec bun mbuo hnangv. Sienx weic bun mbuo duqv longx minc zinh hnangv. Maaih mienh piatv tin-dorngh guoqv camv haic. Mv baac se gorngv mbuo, meih caux yie haaix dauh mbuo yiem jienv zuiz, mbuo corc biaux haaix nyungc mv hingh. Yie mv gorngv haaix dauh, yie mv nuqv jienv haaix dauh gorngv yiem naaiv nyei mienh. If you are struggling with certain sins in your life, if you are entangled by any sinful behaviors in your life, then you are lawlessness. There's a way out. There's a completely a way out for you and me today. Se gorngv haaix dauh corc borngz maiv hingh nyungc baav zuiz yiem mbuo nyei maengc, maaih nyungc baav zuiz corc gunv jienv mbuo, mbuo biaux ninh mv ndutv, borngz ninh maiv hingh, yie mbuox mbuo gorngv, maaih waac-dauh bun mbuo. Tin-Hungh nyei waac laengz jienv bun mbuo. Maaih waac-dauh bun mbuo. Mbuo nyiemc mbuo ganh, zieqv duqv mbuo ganh nyei zuiz, bun Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei wuov norm ziangh hoc bun Tin-Hungh. Mbuo gengh tov ninh guangc, Tin-Hungh oix guangc mbuo nyei zuiz. Yietc zungv mbuo zoux dorngc nyei zuiz ninh oix sortv guangc nzengc, nzaaux njang fioux nzengc daaih, bun mbuo aengx siang daaih. Maiv dungx aengx benx jienv lawlessness mingh. Mv dungx aengx benx jienv maiv maaih zien leiz yiem mbuo nyei hnyouv nyei maengc nyei mienh. Ging-Sou yiem 1 Yo^han 3 zaang 6 yiemc, mbuo guenx nyei, maaih deix zungv nzamc zuotc jangx duqv nyei. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh aqv. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Yesu, yaac maiv hiuv duqv Yesu. Ninh maaih i yiemc. Mv yiemc Ging-Sou gorngv taux bun i yiemc mienh. Mv yiemc Ging-Sou gorngv taux bun i yiemc mienh. Yietc yiemc mienh, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh. Se gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, mbuo duqv Yesu nyei bu nziaamv nzaaux liuz mbuo, mbuo duqv Yesu nyiemc mbuo benx ninh nyei dorn ninh nyei sieqv, mbuo zieqv duqv ziepc nzaangc jaax nyei gong-zinh liuz nor, mbuo mv baamz jienv zuiz mingh aqv. I yiemc mienh, se gorngv mbuo za'gengh duqv caux Yesu juangc maengc ziangh wuov deix, mbuo mv baamz jienv zuiz mingh aqv. Da'nyeic yiemc Ging-Sou aengx gorngv taux gorngv, haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc. Bun cing gorngv wuov dauh ninh maiv duqv njoux. Wuov dauh maiv duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh ninh mv buatc jiex Yesu nor, bun cing gorngv ninh laaic ninh hiuv Yesu, mv baac Yesu liemh mv zipv ninh. Mv yiemc Ging-Sou bun taux i yiemc mienh, bun taux meih benx daauh yiemc mienh fai benx da'nyeic yiemc mienh. Orqc, bun Tin-Hungh nyei waac fingx nqamv nyie mbuo nyei hnyouv. 1 Yo^han 3 zaang 9 yiemc gorngv, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz, maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Se gorngv meih caux yie mbuo gengh duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei cing-nzengc leiz yiem jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo gengh maiv oix zuiz, youx zuiz, maiv haih aengx baamz jienv zuiz mingh. Maiv oix aqv. Gengh maiv oix aqv. Mv baac se gorngv mbuo zinh ndaangc zoux nyei zuiz, ih zanc yie yiem aengx da'nqaang mingh zoux nzunc baav, zinh ndaangc haiz nyei nziaaux, haiz nyei mueiz wuov, ndaang gauh kuv gauh, aengx da'nqaang mingh guoqv njang, aengx da'nqaang mingh zoux. Ei Ging-Sou gorngv mbuo mv haih hnangv nor zoux jienv mingh aqv, weic zuqc mbuo youx mi'aqv, mbuo maiv oix mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo maiv youx zuiz, mbuo maiv nzorng zuiz, bun cing gorngv zien leiz mv gaengh duqv bieqc mbuo nyei hnyouv, mv gaengh duqv bieqc mbuo nyei maengc. Zutv noic nyei waac, zuiz Yie mbuox mbuo gorngv zuiz jiez gorn yiem mbuo. Zuiz setv mueiz yiem Yesu. Sin begins with us, and sin ends in Christ Jesus. Sin begins with you and me, but sin ends in Christ Jesus. Yesu zorqv yietc zungv mbuo nyei zuiz-nipc caux ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Mbuo mv dungx aengx zorqv njiec daaih mbuo ganh nyei aqv. Yesu zorqv mbuo nyei zuiz caux jienv ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Ninh liuc leiz sung mi'aqv. Mv dungx aengx mingh zorqv mbuo nyei buonc nyei zuiz daaih aengx nyiex jienv, gan jienv mbuo mingh, mv dungx zoux aqv. Setv mueiz nyei waac jangx jienv oc. Zuiz dingc mbuo benx haaix dauh mienh yiem mbuo jiez gorn nyei maengc. Mouz dauh mienh zuqc zuiz dingc mbuo, mborqv jaax-zinh bun mbuo yiem mbuo jiez gorn nyei maengc. Mv baac njoux en tiuv meih caux yie benx wuov ndaangc hingv nyei maengc. Janx waac gorngv daaih gauh maaih eix leiz. Remember, as we end God's words this morning, remember, sin may define you in the past. Sin may define who you were in the past, but grace determines your future, who you are with Christ today, and who you will become in the future. Don't give sin any inch to grab hold of you. Don't let sin drag you back to your past, but let grace sustain you, moving you on to the future. Meih dingc hnyouv benx haaix nyungc mienh yiem deix meih caux yie? Who do you determine to be? It's up to you and I. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, Ziouv, laengz zingh meih. Yie mbuo cuotv seix daaih yietc nyungc, yie mbuo dorh gan jienv yie mbuo mouz dauh mienh daaih. Yie mbuo nyiex jienv, hlorpv jienv, bieqc yie mbuo nyei nziaamv-fei nziaamv-saqv, gan jienv yie mbuo daaih se zuiz nyei buonv, zuiz nyei gong-zinh, zuiz nyei qaqv yiem buangv nzengc yie mbuo. Yie mbuo cuotv seix daaih mouz dauh mienh hungx jienv deic nyuoqc mingh. Ziouv Tin-Hungh korv-lienh haic yie mbuo. Meih mv oix bun yie mbuo yietc dauh zuqc mietc, mv oix bun yie mbuo yietc dauh zuqc kouv. Meih daaih njoux yie mbuo. Meih daaih cie yie mbuo cuotv. Yie mbuo mouz dauh ndortv yiem jienv wuom-kuotv gu'nyuoz. Daic aqv, daic aqv. Ziouv Yesu bungx njoux maengc nyei hlaang, njoux maengc nyei tei, yiem ziepc nzaangc jaax njiec taux ga'ndiev yie mbuo nyei wuom-kuotv, bun yie mbuo gan jienv Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax benx njoux maengc nyei tei cuotv deic nyuoqc daaih. Meih oix yie mbuo ziangh yiem horpc yiem puix Ziouv nyei cing-nzengc baeqc fingx. Meih oix yie mbuo ziangh njang-laangc nyei maengc. Ziouv aac, yie mbuo mau haic. Yie mbuo gengh mau haic. Maaih ziex nzunc yie mbuo oix zoux longx, mv baac yie mbuo zoux mv duqv. Maaih ziex nyungc longc jienv haic nyei gong-bou yie mbuo horpc zuqc liuc leiz, mv baac yie mbuo bungx ndortv, yie mbuo bungx lorz mi'aqv. Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz. Tov Ziouv guangc mienh muoz nyei zuiz, dongh yie mbuo duqv zoux dorngc, hiuv duqv zien leiz, baac baac zoux dorngc zien leiz nyei zuiz. Hiuv duqv zien leiz, maiv ei jienv zien leiz zoux dorngc nyei zuiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo gauh ging hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo gauh zorqv banh zeic, gauh zorqv qaqv daaih yiem gauh horpc, gauh puix Ziouv nyei cing-nzengc baeqc fingx oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.